Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi, daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi pa taw, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'a poˍ chi laˇ ve yoˬ. Tawˇ teˇ peuˬ shaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi hk'aw hk'o teˇ chi teˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve a viˉ a nyi hk'aw uˉ hk'aw miˬ, Htaiˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, Manˇ mvuhˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, Laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ le, Beˍyiˉnaˍ mvuhˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, Taˍ Kuˇriˇyaˇ mvuhˇ miˬ, Miˆ Kuˇriˇyaˇ mvuhˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, neˇ Laˇ huˍ hk'a Kaˇ Laˇ hu mvuhˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve chi hk'awꞈ chi a naˍ 19 ve, koˍ piˇ a naˍ chi 19 ve tawˆ jaˇ ve pa taw maˇ g'a mawˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te maˇ g'a mawˬ daꞈ htawˇ, Facebook awˬ hk'aw tawˇ shaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. A viˉ a nyi, awˬ heˍ awˬ kawˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a lehˬ yehˇ mehˍ. Awˬ heˍ awˬ kawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ yehˇ k'o, teˇ nyi leh maˇ sha law mehˍ le. Neˇ Laˇ huˍ teˇ ceuˬ ceuˬ cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ, maˍ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Heˍ maˇ yehˇ kawˇ maˇ yehˇ k'o, liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ law ceˇ. Chi beuꞈ k'oˆ ve chi, awˬ ciˉ awˬ yanˇ kaꞈ a shu eˬ htaˇ ngaˬ hui chaw mawˇ tawˇ hkawˇ la taˍ laˇ ve yoˬ. Neˇ maˇ Laˇ huˍ teˇ ceuˬ lehˬ, Htaiˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aw teˇ chi teˇ chehˇ kaꞈ hk'a lehˬ na taˍ. Awˬ heˍ awˬ kawˇ awˬ hk'aˇ awˬ sheˇ hk'a lehˬ yehˇ. Shu chaw mawˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ a laˇ ve shu maꞈ hk'eu yehˇ k'o, neˇ heˍ awˬ heˍ awˬ kawˇ g'a gu g'a yehˇ ve, shu meuˇ shehˆ pawˆ loˍ kaꞈ neˇ awˬ heˍ awˬ kawˇ teˇ pawˆ taˇ loˍ ciˍ k'oˆ ve, hpaˇ co heˍ maˇ co haiˇ k'oˆ ve, neˇ Laˇ huˍ chi teˇ hk'awꞈ uˉ ve teˇ pawˆ chi a yeˇ uiˍ ve chaw a shu eˬ htaˇ, miˬ shaˉ caˆ miˬ ma chi hk'oˆ a te maˍ laˇ ve, sha teˇ hkeh g'a leh, bawˆ leh te maˍ laˇ ve le. Awˬ tawˍ k'o awˬ puˍ awˬ pi maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ sheh k'o hk'aˆ sheh aꞈ caˍ ve, awˬ k'awˍ k'o ca liˉ aꞈ caˍ ve, awˬ kaˇ laˆ k'oˍ k'o awˬ to bon aꞈ caˍ ve, oˉ k'oˍ shiˍ k'o teˇ hk'aˆ ve aꞈ caˍ ve pa taw, teˇ laꞈ k'o, chi kaꞈ nuˆ lawehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ le, hk'aˆ uˉ hk'aˇ mi ve aꞈ te laˬ ve pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ democracy awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw, shu chaw uiˍ hawˉ ngeuˍ hawˉ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve aꞈ te laˬ ve yoˬ le. Chi beuꞈ heˆ k'o neˇ Laˇ huˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi yehˇ laˬ chehˇ ve hk'aw teˇ chi te maˇ k'oˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi te laˬ ve pa taw, chi teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi, shaˉ caˆ yawˇ miˬ ma chi hk'oˆ a taˆ e htaˇ kaꞈ sheh k'aw bvuhˬ kawꞈ haˉ leh taˆ e pa taw, sheh kawꞈ ve teˇ pawˆ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ chi shiˆ htu hawˆ htu laˬ ve, laiˉ ceuˬ peuˬ mawˬ na toˇ baˬ ve pa taw, kaꞈ maˇ kaꞈ ve k'oˆ ve chaw venˇbaˆ chaw, peuˬ mawˬ na pun tiꞈ pun k'aw toꞈ baˬ ve pa taw, sheh kawꞈ ve, sheh kawꞈ peuˬ k'o teˇ pawˆ chi, teˇ pawˆ chi sha ma taˇ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ sha ma taˇ ve, k'awꞈ peuˬ teˇ yanˇ htaˇ chi shehˆ pawˆ teˇ pawˆ caˬ shiˉ awˬ caˇ ve, caˬ shiˉ awˬ caˇ ve teˇ pawˆ cawˬ k'o, aˉ hpehˇ taˇ ve caˬ nu taˇ ve, awˬ shiˉ chi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chi, pehˇ tuˉ sha leh, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ puˍ chi laˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi awˬ liˇ chi kaꞈ baˬ maˇ taˍ ve hpaˇ co heꞈ maˇ co haiˇ k'oˆ ve, hk'e pa taw hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ chi, ngaˇ maˬ teˇ maˬ loꞈ la ve chi hk'awꞈ caˇ caˇ ve, hk'awꞈ caˇ ve chi hk'aw e te caˇ laˬ le k'oˆ chi hk'awꞈ caˇ ve chi, a taˍ htawehˆ teˇ peuˬ k'oˆ maˍ laˇ. A shu eˬ htaˇ, chaw ceuˬ chaw cuˇ hpaˍ teˇ yanˇ htaˇ chi G'uiˬsha chi naˍ baꞈ teˇ htaˇ chi, te mi muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ piˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ ve awˬ ti, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hk'eu piˇ ve, aˉ htaw tu ceˇ ci tu piˇ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ htaˇ k'o muiˬ shiˉ vaˇ shiˉ mawˇ yawˇ jehˬ yawˇ piˇ ve, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ k'o shehˉ kuiˬ meuˇ piˇ ve, hk'e te laˬ ve pa taw awˬ leh meuˇ ngeh chaw ve awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ laˇ, awˇ pawˆ teˇ pawˆ, ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ aꞈ htaˇ gaˬ leh G'uiˬsha gaꞈ nyi laˬ ve Laˇ huˍ, nawˬ hui te maˇ g'a-oˬ. Shehˉ kuiˬ meuˇ piˇ k'o, nawˬ hui shu aꞈ piˇ shiˍ. Liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ piˇ k'o, nawˬ oˇ ve te shiˍ, nuˇ aꞈ ca shiˍ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ htaˇ k'oˆ laˇ, nawˬ hui chaw ceuˬ aꞈ teˇ pawˆ awˬ faꞈ bvuhꞈ piˇ ve ceˇ, awˬ faꞈ tehˬ piˇ ve naˉ, piˇ chaw chaw ceuˬ k'o, aˉ hpaꞈ tehˬ piˇ ve, tawˬ kawˇ chaw ceuˬ k'o, shaˍ guiˬ k'oˆ aꞈ tehˬ piˇ ve pa taw aꞈ le. Tawˬ kawˇ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ leh hehˆ paˍ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ k'o diˬ aꞈ bvuhꞈ piˇ ve, hk'e pa taw aꞈ piˇ chaw chaw ceuˬ k'o aˉ hpaꞈ bvuhꞈ piˇ ve pa taw, Laˇ huˍ aꞈ k'o awˬ faꞈ bvuhꞈ piˇ ve awˬ hpfuhꞈ teꞈ teˇ yanˇ htaˇ cawˇ e leh, Laˇ huˍ, Laˇ huˍ laˬ laˬ, aˬ ma te k'o chi liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ pehꞈ aˉ la k'o chi hk'e te leh awˬ faꞈ tehˬ piˇ leh awˬ faꞈ bvuhꞈ piˇ ve naˉ, chi hk'a lehˬ haꞈ shaˆ mehˍ k'oˆ leh piˇ chaw k'o aˉ hpaꞈ tehˬ piˇ ve, tawˬ kawˇ k'o shaˍ guiˬ k'oˆ aꞈ tehˬ piˇ ve, hk'e k'o hehˆ paˍ k'o jehˬ aꞈ bvuhꞈ piˇ ve, piˇ chaw k'o aˉ hpaꞈ bvuhꞈ piˇ ve, hk'e te k'awꞈ la htaˇ piˇ chaw beˬ ceˇ k'oˆ le, Laˇ huˍ, Laˇ huˍ, nawˬ ve awˬ hkawˍ puˆ leh puˉ kuiˬ shiˍ maˇ shiˍ k'o yawˇ ve aꞈ nyi laˇ k'oˆ ceˇ. Teˇ g'aˇ k'oˆ e faˆ caˇ liꞈ hkiˉ ve hkawˍ puˆ k'oˆ leh puˆ keu shiˍ ceˇ. Iˉ kaˆ g'awˬ dawˬ keu shiˍ leh puˆ keu shiˍ-oˬ. Hk'e leh shawˉ hk'e gaˬ leh g'awˇ peˬ naˍ jaˇ leh, aˉ k'aꞈ yeˬ chi yeˬ baˬ ve, yeˬ baˬ teˇ g'aˇ htaˇ chi a ma caˇ le k'oˆ k'o, yeˬ baˬ teˇ g'aˇ htaˇ chi g'aˆ htawˆ caˇ ve, g'aˆ htawˆ caˇ peuˬ k'o, vaꞈ caˇ ve, hpuiˇ caˇ ve, hk'e te peuˬ ve ceˇ k'oˆ le. Teˇ pawˆ gaˬ leh G'uiˬsha k'awꞈ laˬ ceˇ k'oˆ ve, Laˇ huˍ teˇ g'aˇ laˬ-oꞈ, Laˇ huˍ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ, piˇ chawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ, hehˆ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ laˬ-oꞈ k'oˆ leh htaˇ nyi nyi teˇ g'aˇ htaˇ chi Laˇ huˍ paˍ nawˬ liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ k'oˆ ve ceˇ. Liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ k'oˆ ve, piˇ chawˇ yawˇ maˇ shiˍ k'o yawˇ ve aꞈ nyi la k'oˆ leh, hkawˍ puˆ k'oˆ leh, puˆ keu shiˍ-oˬ k'oˆ k'o G'uiˬsha k'o, hk'e k'o piˇ chawˇ k'o yawˇ aˉ hpaꞈ leh caˇ maˇ hpehꞈ ceˇ. Piˇ chawˇ liꞈ sha caˍ cawˬ ve, hehˆ paˍ maˇ cawˬ le k'oˆ le, hehˆ paˍ yawˇ kaꞈ mehˆ shiˍ ceˇ liꞈ chi. Teˇ shawˉ hk'e gaˬ leh, aˉ naˆ k'aꞈ gaˇ e k'awꞈ mawˬ leh k'awꞈ bvuhꞈ piˇ ceˇ hehˆ paˍ. Tawˬ kawˇ k'o shaˍ guˍ k'oˆ a leh le, hk'e k'o shaˍ guˍ k'oˆ chi chiˆ kuꞈ shuˍ leh k'awꞈ htaˆ kaꞈ tawˬ kawˇ chi maˇ la maˇ caˇ maˇ hpehꞈ le, shaˍ guˍ k'oˆ chiˆ kuꞈ hk'e te awˬ pon meuˇ ceˇ hk'e cawˬ le liꞈ maˇ cawˬ tawˬ kawˇ kaꞈ. Hk'e k'o Laˇ huˍ nawˬ k'awꞈ k'ai-oˬ le k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ caˇ keu shiˍ ceˇ, nawˬ caˇ keu ve a ma k'oꞈ e k'ai le k'o, caˇ keu shiˍ leh hk'e hk'aw hpawˇ paˍ e chi a ma caˇ mawˬ le ceˇ, g'aˆ htawˇ caˇ mawˬ ceˇ, g'aˆ caˇ peuˬ k'o hpuiˇ caˇ mawˬ ceˇ, hpuiˇ caˇ peuˬ k'o vaꞈ caˇ mawˬ ceˇ. Laˇ huˍ a ma shehˆ kuiˬ mvuhˇ piˇ k'o, nawˬ piˇ chawˇ aꞈ piˇ. Hk'e pa taw, cuˇ yiˍ oˇ ve meuˬ caˇ vaˇ caˇ hk'eu piˇ k'o, shu aꞈ piˇ shiˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o te maˇ g'a-oˬ, te maˇ g'a-oˬ. Nawˬ aˉ k'aꞈ yehˬ baˬ ve chi oˇ liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ chi g'aˆ caˇ-oˬ ve pa taw, g'aˆ uiˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ te yoˬ. G'aˆ uiˍ leh maˇ na k'o, vaꞈ uiˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ te yoˬ k'oˆ ve naˇ. G'aˆ sha maˇ sha ve chi awˬ hpawˇ ceh ma ceh ceh g'aˆ puˍ ciˉ k'ehˆ a nyi, hpawˇ k'awꞈ maˇ daꞈ hteˇ k'o daꞈ. G'aˆ te leh maˇ na k'o vaꞈ teꞈ mehˍ k'oˆ leh liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ chi vaꞈ g'aˆ caˇ ve pa taw, hk'e k'o G'uiˬsha chi to mvuhˇ to shaˉ awˬ ceuˬ yuˬ maˍ laˇ ve. Hpeuꞈ nyi vaꞈ nyi 12 hkeh awˬ nu paˉ awˬ k'o, nyi a nyi, ha pa tawˍ ve, ha pa tawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ bon nyi chehˇ mehˍ. Hk'e k'o 12 hkeh awˬ nu paˉ k'awꞈ nyi a nyi, 12 hkeh awˬ nu paˉ k'awꞈ nyi a nyi htaˇ, ha pa maˇ mawˬ k'o shinˉ nyi chehˇ. Oˇ shi k'o nyi caˆ, hpeuꞈ nyi vaꞈ nyi taw oˇ hpu k'o peuˬ caˆ. Hk'e k'o ha pa chi teˇ ha pa nyi, teˇ ha pa awˬ hk'aw hk'awꞈ nyiˇ hkeh cawˬ le. Hpeuꞈ nyi vaꞈ nyi chi 12 ha pa cawˬ k'o, 366 hkeh cawˬ ve, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o 365 hkeh cawˬ ve awˬ hk'aw nyi a nyi oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o lehˬ, teˇ hk'awꞈ uˉ ma htawˇ tuˬ tuˬ a laˇ ve, a kawˉ a vehˇ ve laˇ ve pa taw awˬ hpfuhꞈ chi hk'e k'awꞈ te a leh hk'awꞈ k'awꞈ caˆ yoˬ mehˍ. 99 paw awˬ hpfuhꞈ htiˍ hk'a leh te a leh, oˇ te vaꞈ sha kaꞈ, nawˬ liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ chi vaꞈ caˇ leh, vaꞈ sha kaꞈ teˇ jaˆ teˇ jaˆ te leh teˇ htawꞈ teˇ htawꞈ te awˬ htaꞈ lonˉ te a leh 12 teˇ chi aˉ hk'awꞈ shehˍ a shehˍ hpaˇ te leh pehˇ tuˉ sha tuˉ leh hk'awꞈ caˆ. Oˇ hk'e te caˇ chehˇ. Oˇ hk'e k'o, awˬ hpfuhꞈ oˇ ve kaꞈ nyi a nyi, vaˇ cehˬ kaꞈ awˇ cehˬ ti, vaˇ cehˬ kaꞈ awˇ cehˬ ti leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ awˬ nyi aꞈ g'a nyi 366 hkeh leh, 366 cawˬ chi awˬ hpawˇ teꞈ 12 teˇ chi aˉ pyawˬ caˇ. Oˇ hk'e htaˇ k'o awˬ hpfuhꞈ aꞈ nyi a nyi, nawˬ htawˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ hpfuhꞈ k'awꞈ nehˇ laˇ htaˇ awˬ hpfuhꞈ chi k'awꞈ nyi a nyi, A B C D kaꞈ cawˬ ve, kaˆ hkaˆ ngaˆ kaꞈ cawˬ ve, kaˇ jiˇ kaˇ hkuiˇ kaꞈ cawˬ ve, htaiˇ miˬ k'o hkawˇ hkaˇ kaꞈ cawˬ ve, oˇ ve k'awꞈ baꞈ leh k'awꞈ caˇ nyi k'awꞈ dawˇ pawˍ la ve k'o, naˇ hpaˇ co heꞈ maˇ co hehˇ hk'awꞈ caˇ ve chi a taˍ htawˇ chi chi hk'e te laˬ ve, a viˉ a nyi hk'aw g'uˇ hk'aw mi ve chi aꞈ hto maˍ jeˬ maˍ laˇ mehˍ. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ chi hk'e mehˍ. Ngaˬ laˇ awˬ chi hpeuꞈ nyi vaꞈ nyi chehˇ ve chi a taˍ htawˇ chi hk'e ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi ve chi teˇ hk'awꞈ uˉ te ma awˬ hk'awˇ jeˬ hk'awꞈ shinˉ nyi htaˇ gaˬ k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ chi awˬ hk'aw e te le k'o k'o, teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhꞈ chehˇ chehˇ tawˆ a leh, nawˬ hk'aw g'uˇ hk'aw mi ve hk'awꞈ caˇ ve k'o, aˉ hk'aw hk'awꞈ tehꞈ leh caˇ leh hk'awꞈ ceh hawˇ pa daꞈ caˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve vaꞈ shaˍ teˇ peˆ, teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhꞈ teˇ peˆ, teˇ g'aˇ ve vaꞈ shaˍ teˇ peˆ awˬ hpfuhꞈ teˇ peˆ chi awˬ pawˇ daꞈ a leh, pa daꞈ leh caˇ ve oˇ htaˇ k'o k'o lo ciˉ k'o aˉ htaw ceˇ ce kaꞈ meuˬ caˇ vaˇ caˇ hk'e kaꞈ g'a caˍ piˇ ve k'o, naˉ teˇ pawˆ oˇ teˇ pawˆ g'a caˍ piˇ ve le. Pa taw ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ chi chi hk'e te laˬ ve yoˬ. Ngaˬ Laˇ huˍ chi pehˇ tuˉ sha tuˉ laˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o chi baˬ maˇ taˍ ve chi hk'e ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ liˇ teˇ g'aˇ htaꞈ, teˇ g'aˇ hpaˍ shaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ, G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'oˆ ve hpaˍ te ve leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ htaˇ k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ chaw heꞈ chaw kawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ chaw ngaˬ hui shaˉ caˆ awˬ moˍ chi yehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve naˇ hk'e k'o, hk'e k'o chi teˇ hkui chi awˬ ciˉ awˬ yanˇ k'awꞈ te k'ai k'awꞈ maˍ k'ai ve chi hk'awꞈ te leh nehˉ k'awꞈ k'ai ve Laˇ huˍ k'oˆ nyiˇ oˬ maˇ cawˬ. Hawˍ daꞈ leh cawˇ daꞈ leh puiˉ k'o, teˇ nyi leh chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ chi hk'aˆ caˉ hpaꞈ g'a k'awꞈ g'a-oˬ k'oˆ ve naˇ. Hk'e pa taw hto maˍ jeˬ laˬ taˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui chi ngaˬ hui kaꞈ teˇ kaˬ le le kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve pa taw a, yaꞈ nyi chi ngaˬ hui awˆ shiˉ chehˇ ve leh aˉ hpehˇ taˇ shiˉ chehˇ ve leh, hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ hto maˍ jeˬ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hpoˇ awˬ hk'aw k'awꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui chi aꞈ te leh peu laˇ ve mehˆ k'o hk'awꞈ ti chi ti, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve ngaˬ Laˇ huˍ, htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve ngaˬ Laˇ huˍ, maˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve ngaˬ Laˇ huˍ, Laˇ oˇ miˬ chehˇ ve ngaˬ Laˇ huˍ hk'a teˇ g'aˇ le hk'a leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ. Neˉ Laˇ huˍ k'oˆ ve chi awˬ shiˍ awˬ shaˍ kaꞈ, Laˇ huˍ nyiˇ huˍ maˇ heˆ teˇ huˍ teˇ leh, hk'a leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a k'oˆ leh shu chi hk'aw ga laˇ g'a ve yoˬ. Shu hawˉ ngeuˍ hawˉ hkanˇ chaw uiˍ maˇ k'oˆ, maˇ ga laˇ maˇ k'oˆ, neˉ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ k'o shu ga laˇ ve. Neˉ maˇ Laˇ huˍ k'oˆ awˬ liˇ hk'awꞈ maˇ daꞈ le. A shu htaˇ, teˇ co peuˬ teˇ co, teˇ co peuˬ teˇ caˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ co peuˬ teˇ co, teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ te laˬ ve chaw, meuˇ shaꞈ mvuhˇ miˬ chi awˬ, maˇ piˇ chawˇ cawˬ faˍ uˉ peunˍ ve pa taw, hkuˇ aˉ yaˇ kaꞈ piˇ chawˇ cawˬ faˍ meh laˇ ve. A ma te le k'o, hkuˇ aˉ yaˇ hui kaꞈ shehˉ lonˉ cawˬ faˍ kaꞈ piˇ chawˇ cawˬ faˍ meh laˇ ve. Yawˇ awˬ liˇ yehˇ, yawˇ awˬ liˇ maˇ yehˇ leh, yawˇ geh chehˇ ve k'o, a ma te le k'o, meuꞈ oˉ vaꞈ oˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a taˇ caˍ laˇ ve. Yaˇ fiˍ miˬ teˇ caˇ ve ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ co, yaˇ fiˍ miˬ teˇ caˇ ve maˇ k'oˆ, a ma te caˇ kaꞈ awˬ hkawnˍ caˇ ve, caˬ shiˍ hk'awꞈ kaꞈ yawˇ caˇ ve. Hk'e pa taw ngaˬ hui chaw piˇ chawˇ cawˬ faˍ uˉ peunˍ liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ pa taw, oˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw, awˬ liˇ chi awˬ shu caˍ baˬ cawˬ meuˇ yehˇ laˬ ve pa taw, caˍ baˬ cawˬ meuˇ teˇ taw a ciˉ g'a yehˇ ve, liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ ve. A shu htaˇ shu liꞈ henˇ la k'oˆ k'o, hpiˇ yaꞈ hk'e hpehꞈ la k'oˆ ve pa taw, maˇ heˆ ve pa taw, hk'e hpehꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui chi teˇ kaꞈ teˇ k'o liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ la ve pa taw, teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ ve loˍ ve k'oˆ ve naˉ. Hk'e pa taw, piˇ chawˇ cawˬ faˍ uˉ peunˍ ve pa taw, ngaˬ hui cawˬ meuˇ caˍ baˬ cawˬ toˇ kaꞈ yehˇ aˉ ve chaw mawˇ teˇ co e htaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ co e duˬ co e htaˇ chi ngaˬ hui awˬ lawˬ k'aˉ k'aˉ hk'awꞈ ni lawˬ ni, uiˍ ni haˉ ni chi, a ma te le k'oˆ, pehˇ hawˬ keu ve teˇ ve chaw piˇ chawˇ awˬ liˇ yehˇ leh piˇ chawˇ geh cawˬ. Oˇ hk'e pa taw, yaˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ la leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ shu geh nyi aˉ ve pa taw, ngaˬ hui a ma te le k'oˆ, chi teˇ hkui chaw liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ la ve te, neˇ a uˉ k'oˍ maˇ pui shu le. Ngaˬ hui hpaˍ shaˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui shaˉ caˆ k'oˆ ve chaw, miˬ ma chi hk'oˆ chehˇ tehꞈ aˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ gaˬ ve chaw, ngaˬ hui shaˉ caˆ maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ ve. A ma te le, oˇ htaˇ teˇ co e chaw hehˆ piˇ chawˇ g'aˇ ve pa taw, awˬ liˇ oˇ teˇ maˬ yehˇ ve pa taw, teˇ hpaˍ k'o te maˇ g'a piˇ chawˇ a, Kaˇlaˇ k'awꞈ caˉ daꞈ leh chi ve Yeˍsuˆ awˬ liˇ k'awꞈ te laˬ ve pa taw, Kaˇlaˇ awˬ liˇ k'awꞈ yehˇ k'ai ve. Teˇ hpaˍ k'o hk'awꞈ ce kuiˬ ka kuiˬ g'a k'oˆ ve pa taw, awˬ liˇ maˇ baˬ gaˇ k'o, Buddha awˬ liˇ k'awꞈ yehˇ k'ai ve le. Hk'e k'o, pehˇ tuˉ shaˍ tuˉ hk'a shuˍ e k'oˆ ve pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ co peuˬ teˇ co e chaw, shaˉ caˆ awˬ liˇ k'oˆ ve chaw, uˉ k'oˍ awˬ ha maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ uˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ha pa taw a peu shaˍ maˇ caˇ ngaˇ maˇ caˇ, baˆ tiˇ baˆ leh shaˉ caˆ yuˬ chehˇ ve le. Teˇ co peuˬ teˇ co, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, ngaˬ hui teˇ co a 10 co leh 10 paˉ gaˬ ve ngaˬ shiˍ la htaˇ ve, shaˉ caˆ awˬ liˇ yehˇ hk'e htawˇ a pyaꞈ maˇ cawˬ. 2016 cawˬ paˉ awˬ ve a k'awꞈ pawˇ daꞈ e laˇ leh, aˬ ma htawˆ hkaˍ mehˆ k'awꞈ g'a ve pa taw, aˬ ma yuˬ k'o chi te yuˬ k'oˆ ve htaˇ, nawˬ neˇ a uˉ k'oˍ pui k'o neˇ awˬ ha te tehꞈ yuˬ k'oˆ laˇ ve naˉ. Ngaˬ hui neˇ a uˉ k'oˍ pui maˇ heˆ, chaw mawˇ teˇ co peuˬ teˇ co, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ na e htaˇ, shaˉ caˆ ca ve yoˬ k'o, shaˉ caˆ cawˬ piˇ chawˇ geh cawˬ a law awˬ ha. Piˇ chawˇ geh kaꞈ cawˬ ve, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ ve, ma geh kaꞈ cawˬ ve, mawˇ awˬ maˇ heˆ bon shoˍ shehˆ dawˬ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ, shaˉ caˆ k'o taˆ e kuiˬ awˬ ti kaꞈ cawˬ ve, hpaꞈ cawˬ ve mawˬ daꞈ leh, uiˍ lonˉ sha lonˉ aꞈ mawˬ daꞈ leh, oˇ taˆ e pa taw, uiˍ lonˉ sha awˬ ti cawˬ g'a oˬ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui kaꞈ shaˉ caˆ awˬ ha te teh ve. Neˇ bon yehˬ hawˉ yehˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, shu nawˬ hui Yeˍsuˆ aꞈ yuˬ k'o Yeˍsuˆ awˬ ha te teh ve, Buddha aꞈ yuˬ k'o shu Buddha awˬ ha te teh ve, neˇ maˇ shaˉ caˆ yuˬ k'o shaˉ caˆ awˬ ha te teh ve pa taw, neˇ aˬ ma te le k'oˆ k'o, maˇ te kaꞈ maˇ maˇ hpehꞈ, piˇ chawˇ te kaꞈ piˇ chawˇ maˇ hpehꞈ mehˍ, hehˆ paˍ te kaꞈ hehˆ paˍ maˇ hpehꞈ, hpaˇ co heꞈ maˇ co heˆ haw e k'oˆ ve laꞈ shoˍ htaˇ teˇ co peuˬ teˇ co kaꞈ, chaw mawˇ teˇ co peuˬ teˇ co kaꞈ aˉ hpehˇ hk'e le yoˬ. Aˉ hpehˇ bvuhꞈ hpehꞈ k'o aˉ hpehˇ bvuhꞈ tiˉ hpehꞈ ve, aˉ hpehˇ k'oˍ hpehꞈ k'o aˉ hpehˇ k'oˍ tiˉ hpehꞈ ve, aˉ hpehˇ bvuhꞈ leh aˉ hpehˇ k'oˍ k'oˆ teˇ geh hkawꞈ te a nyi. Awˬ yeˬ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve, awˬ yawˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve, awˬ yeˬ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve, awˬ hpaꞈ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve, awˬ veˆ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve, awˬ shiˍ maˇ shuˍ daꞈ. Laˇ huˍ liˇ k'o Laˇ huˍ teh aˉ laˇ ve, tawˬ kawˇ liˇ k'o tawˬ kawˇ teh aˉ ve, piˇ chawˇ liˇ k'o piˇ chawˇ teh aˉ ve, chaw ceuˬ teˇ g'aˇ shehˆ chi leh ngaˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw neˇ maˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ paˇ ve, liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ leh chi teˇ hkui shu mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ co liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ la k'o lehˬ, meuˇ tuˉ meuˇ shaꞈ meuˇ piˇ hk'awꞈ te chi te, liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ la k'o neˇ hui hpaˇ co heꞈ maˇ co heˆ. Htaiˇ miˬ k'o Htaiˇ liꞈ shiˍ ve Laˇ huˍ, maˇ oˇ miˬ k'o maˇ liꞈ shiˍ ve, hehˆ paˍ oˇ miˬ k'o hehˆ paˍ liꞈ shiˍ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ heꞈ awˬ kawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ chaw jeˬ daꞈ leh teˇ maˬ tiˉ te teh k'o, yaˇ co duˬ co hawˬ co haˆ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ shiˍ la ve k'o, shu hk'e le hpehꞈ ve neˇ hui kaꞈ, ca g'aw cawˬ shehˉ meuˇ kaꞈ hpehꞈ la ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ k'o, neˇ Laˇ huˍ chi awˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yaw yaꞈ daꞈ puiˉ ve pa taw, uiˍ la mvuh la maˇ g'a naˉ awˬ hoˉ maˇ cawˬ sheˍ ve, awˬ hoˉ a sho-eˬ htaˇ paˍ oˉ lo hpehꞈ ve pa taw, na maˬ shehˆ kuiˬ meuˇ g'a shawˉ pa taw, neˇ Laˇ huˍ chi awˬ hoˉ maˇ cawˬ sheˍ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hpawˇ k'o saˍ laꞈ to bon hkawˇ ceh tiˉ cawˬ shawˍ ve awˬ hoˉ. Hk'e pa taw nawˬ hui bon yaˇ hpawˇ k'o nawˬ hui saˍ laꞈ hkawˇ ceh tiˉ na chehˇ shawˍ ve hk'e hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hoˉ maˇ cawˬ sheˍ ve, neˇ maˇ Laˇ huˍ chi awˬ hoˉ cawˬ tuˬ ve, liꞈ shiˍ htaꞈ paˍ bawehˆ g'a paˍ chi awˬ jeˬ daꞈ leh htaˍ naˆ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve leh, neˇ Laˇ huˍ kaꞈ shaˉ caˆ baˬ oˬ shaˉ naˆ k'oˆ chi meuˇ shaꞈ cawˬ pa taw, chaw liˇ vaˇ liˇ, Chaw heꞈ chaw kawˇ yehˬ cehˇ meuˆ chi cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ caˆ awˬ moˍ awˬ hoˉ maˇ cawˬ sheˍ. Awˬ hoˉ chi leh hk'a leh teh la htaˇ gaˬ k'o, uiˍ la mvuh la tuˬ ve Laˇ huˍ liꞈ henˇ leh, Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh, Laˇ huˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chaw liˇ vaˇ liˇ hk'a peuˬ te peuˬ k'o, maˇ hkawˇ kaꞈ shiˍ ve, maˇ oˇ miˬ k'o, Laˇ huˍ awˬ liˇ chi hk'e te k'o, liꞈ hk'aiˉ a ve chi teˇ maˬ tiˉ kaꞈ yaˇ hehˆ paˍ awˬ miˇ kaꞈ chi teˇ maˬ tiˉ shuˍ naˆ hehˆ paˍ awˬ miˇ kaꞈ maˇ shuˍ shaꞈ k'o, hehˆ paˍ awˬ miˇ kaꞈ g'a k'ai cawˇ ve liꞈ hk'aiˉ ve hk'aw hk'e ve Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ. Oˇ ve aꞈ leh ceuˬ maˇ oˇ miˬ ve hk'a peuˬ shuˍ daꞈ leh hehˆ paˍ liꞈ kaꞈ te tawˆ ve, maˇ liꞈ kaꞈ te tawˆ ve, htaˇ liꞈ kaꞈ te tawˆ ve, kaˇ laˇ liꞈ kaꞈ te tawˆ ve, chi hk'e te awˬ neˉ Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve yoˬ k'o, naˆ shiˍ teˇ kuiˬ chi awˬ hk'e hk'aw teˇ chi teˇ kaꞈ liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ pa taw, na maˇ g'a daꞈ ve naˆ hk'e htawˇ nehˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi awˬ daꞈ jaˇ. Awˬ nyi k'o a viˉ, a viˉ k'o a pa, a pa k'o a hpu a pi, a hpu a pi k'o ca g'awˬ naˇ g'awˬ, ca g'awˬ naˇ g'awˬ k'o hpaꞈ cawˬ naˇ bon k'oˆ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ puiˉ k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh hk'e ceh te puiˉ ve, hkehˉ caˇ bon te ve kaꞈ teˇ co peuˬ teˇ co te laˬ ve caˇ laˬ ve, awˬ miˇ a heuˆ daꞈ awˬ pa awˬ miˇ a heuˆ daꞈ kaꞈ teˇ co peuˬ teˇ co hk'e laˬ ve, chaw shi k'o chi hk'e te ve, baˬ daꞈ sheˉ daꞈ ve k'o chi hk'e te ve, chi hk'e te ve chaw nehˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ co leh liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ leh liꞈ hk'a leh bvuhꞈ keu a leh te k'o hk'awꞈ ma uiˍ la mvuh la tuˬ le nehˉ htaiˇ miˬ ma oˇ miˬ le hk'e ve cawˇ daꞈ awˬ daꞈ tuˬ ve viˉ a nyi hk'aw uˉ hk'awꞈ miˬ ve, chi htaꞈ hto laˇ jeˬ laˇ gaˇ ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn k'o chi hk'e ve, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ lawn k'o chi hk'e ve k'oˆ leh yaꞈ nyi awˬ daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi nehˬ, hto laˇ jeˬ laˇ ve yoˬ viˉ a nyi hk'aw uˉ hk'awꞈ miˬ ve yoˬ. Maˇ shiˍ k'o nehˉ Laˇ huˍ hehˆ paˍ awˬ miˇ Laˇ huˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ oˇ miˬ Laˇ huˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, htaiˇ miˬ Laˇ huˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw liˇ vaˇ liˇ leh awˬ maˇ shiˍ k'oˆ k'o, meuˇ shaꞈ chi awˬ baˬ g'uˬ shaˉ naˉ cawˬ ve pa taw, a cawˬ caˬ tehꞈ hk'a awˬ ca na la, hto daꞈ jeˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aw teˇ chi te maˇ cawˇ ve k'oˆ k'o, hto caˇ jeˬ caˇ leh k'awꞈ te k'ai la. Ngaˬ hui shiˍ ve ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hpehꞈ chehˇ ve, shu teˇ mvuhˇ miˬ lonˉ keu leh bon yehˬ hawˉ yehˬ lonˉ shaw te a laˇ ve pa taw, ngaˬ hui puiˉ chi maˇ chi k'oˆ kaꞈ shu te a laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ k'aoˍ tawˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui puiˉ hpehꞈ ve k'o awˬ g'aˇ choˬ te tawˆ e gaˬ k'o, uiˍ la mvuh la tuˬ ve yoˬ k'o nehˉ ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. A shu yaꞈ hawˉ awˬ hpu leh a, shu nehˬ ngaˬ yeˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ naˉ, nehˉ Laˇ huˍ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ teˇ mvuhˇ teˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ te k'ai g'a tuˬ ve awˬ lawn chi hto laˇ jeˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ hk'e pa taw, hk'a leh hto daꞈ jeˬ daꞈ k'o naˉ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ hpu chi laˇ oˇ vaꞈ chehˇ ve kaꞈ nehˉ Laˇ huˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ shiˍ kaꞈ teˇ g'aˇ taˇ taˍ meuˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ leh chaw heꞈ chaw kawˇ leh awˬ puiˉ meuˇ leh shiˍ a k'oˆ ve law k'o, meuˇ shaꞈ bon yehˬ hawˉ yehˬ awˬ ca hto ca jeˬ la, ngaˬ hui kaꞈ lehˆ hkanˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o, chi teˇ hkui chi awˬ ciˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve le pa taw, htaiˇ miˬ maˇ oˇ miˬ kaꞈ k'ai gaˬ laˬ gaˬ kaꞈ yaˇ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shiˉ aꞈ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha bon leh maˇ hpehꞈ laˇ gaˬ k'o lehˬ, mawˬ daꞈ tuˬ ve kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ le. Chi beuꞈ a naꞈ uiˍ ve chi awˬ peˆ nyi maˇ mawˬ ve leh chi k'oˆ ve awˬ shaˉ ceh tiˉ hpehꞈ laˇ ve pa taw le. Teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve pa taw, a shu kaꞈ a shu yawˇ bon g'a te ve, a shu yawˇ yuˬ hk'aˇ k'o yawˇ g'a te chehˇ ve, a shu yawˇ yuˬ hk'aˇ leh yawˇ maˇ te chehˇ k'o, nyi ma G'uiˬsha chiˇ taˍ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve maˇ heˆ k'o lehˬ, ponˬ kuiˬ maˇ mawˬ. Naˍ hk'awˇ shaˉ g'awˬ ve chi mawˇ caˇ laˬ k'o hk'a peuˬ a shaꞈ peuˬ tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Hk'e k'o, nehˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ chaw liˇ vaˇ liˇ chaw heꞈ chaw kawˇ te a kaꞈ k'o, aˬ miˍ heh shaˍ aˬ miˍ tuˉ keu leh oˇ meh loˍ vaꞈ kuiˬ hk'e cawˬ k'oˆ pa chaw mawˇ teˇ co peuˬ teˇ caˉ la awˬ laˇ ve cawˬ ve le. Yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, a shu htaˇ teˇ co peuˬ teˇ co kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve pa taw, shiˍ ve nehˉ Laˇ huˍ k'oˆ ve chi awˬ ma te le k'o, a shu htaˇ hk'aw aꞈ chehˇ ve, nehˉ shaˉ caˆ kaꞈ puˬ meuˇ sheu k'oˆ ve pa taw, nehˉ Laˇ huˍ kaꞈ meuˇ sheu k'oˆ ve piˇ chaw k'o, ve shaˉ caˆ ve awˬ meh teˇ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh teˇ meh hpfuhˇ ve pa taw, chehˇ sha cawˬ sha G'uiˬsha mvuh sha cawˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ shiˍ k'o, awˬ hto daꞈ jeˬ daꞈ le. Laˇ huˍ k'oˆ nyi huˍ maˇ heˆ, bon yaˇ hpehꞈ k'ai maˇ k'oˆ le, buˇ daꞈ hpehꞈ k'ai maˇ k'oˆ, aˬ ma hpaˍ shaˍ hpehꞈ k'ai, cawˬ buˇ hpehꞈ k'ai kaꞈ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ Laˇ huˍ teˇ huˍ teˇ yoˬ mehˍ. Aˬ ma te kaꞈ chi maˇ hpehꞈ. Teˇ nyi gaˬ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ shaw htaꞈ leh chaw caˆ chaw daꞈ leh chaw caˇ daꞈ leh te k'ai maˇ heˆ k'o, uiˍ la mvuh la maˇ g'a mehˍ. A viˉ a nyi hk'aw uˉ hk'aw mi ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hto laˇ jeˬ laˇ ve ngaˬ kaꞈ shiˍ leh puiˉ leh k'oˆ laˇ jeˬ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chaw mawˇ teˇ co peuˬ teˇ co, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ la-o leh maˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ shiˍ ve k'o, awˬ meuˇ shaꞈ laˬ leh ca na la-o. Shiˍ ve k'o, hk'awꞈ hto caˇ jeˬ caˇ k'ai laˇ, ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ peuˬ sheˍ le. Yaˇ nehˬ shawˍ ve pa taw aꞈ, hk'e te leh mvuhˇ miˬ a viˉ a nyi hk'aw uˉ hk'aw mi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e na daꞈ leh hto daꞈ k'ai mehˍ. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi ha lehˬ ve awˬ hk'aw, daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw, teˇ g'aˇ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ sha piˇ, caˇ meh dawˬ meh yiꞈ meh k'a meh cawˬ piˇ. A viˉ a nyi hk'aw uˉ hk'aw mi ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'oˆ hk'aw teˇ chi teˇ kaꞈ Laˇ huˍ teˇ huˍ teˇ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ huˍ maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ uiˍ piˇ-oˬ ve teˇ g'aˇ le le, ngaˬ awˬ hkawˇ hto laˇ jeˬ laˇ ve, hpiˇ yaꞈ maˇ hpiˇ maˇ yaꞈ cawˬ la k'o, hpiˇ yaꞈ cawˬ la k'o kaꞈ, taˇ na hpiˇ laˇ mehˍ le. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kaꞈ liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ a maˇ heˆ leh, liꞈ shu hkawˇ na leh, chaw mawˇ teˇ co peuˬ teˇ co awˬ hkawˇ na leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui leh awˬ liˇ maˇ baˬ tuˬ ve, pehˇ tuˉ sha tuˉ awˬ liˇ maˇ baˬ tuˬ ve, Laˇ huˍ chaw liˇ maˇ baˬ tuˬ ve chi awˬ liˇ hto maˍ jeˬ maˍ laˇ ve yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi teˇ g'aˇ le, chehˇ sha cawˬ sha awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.